Guys, kauntag tambal sa panuhot. Yan mga kabukid, di manutalab na to ang haplas kini na po ato ang itambal sa atong panuhot mga kabukid. Siarog di mulagpot atong panuhot ani mga kabukid. Ato ning testingan mga kabukid. Kini mga kabukid kay native sili ni mga kabukid, medyo isog-isog pud ning pagkasilihan ni siya mga kabukid. Kung giaplasan wa gyapon matanggal mga kabukid. Kani siguro atong itambal mga kabukid para mainitan gyud natong sikmura mga kabukid kini. Yan. Yan. Native na sili mga kabukid. Atong sugdon diri mga kabukid. Ini mga kabukid. Kana jud kabukid siarog di mulagpot imo nga panuhot diha dapita mga kabukid. Lingi po ginagmay kabukid kay basin mo dagiton kadas mga langgam mga kabukid suko man imong gilugan yung pagkaon nila kabukid labi na nang ulog tagmadya. Imong manggilugan. Kabukid lingi-lingi gamay kay basin mo niya og madagit ka diha kabukid. Kusisa man lang agi kabukid mura wa lang kabukid si arog di talab ani mga kabukid. Hang imong kigula na kabukid. Yan mga hinog bunga makakabukid para tamis. Hurot na mga kabukid. Mura magwa epek. Hurot ng hinog mga kabukid. Murag hanghang gamay pero murag no epek. Ang kapin naman siguro pilar to kabuok gamay naman. Mura may hinog mga kabukid mara ato ang gi hurot usa po. Tundog mo kun pa kayo sili liso mga kabukid. Ana ako kabukid. Parang no ipik. Yun lang mga kabukid.